Loko u ri pasara li va li mutshetse kodwa ke a swi hlayi swa ku wa ni tiva. Amen. Joseph nuna wa Maria a kume ntombi yi famba ndleleni ya ku saseka a yi gangisa va rhandzana leswaku ntombi leyi ni ta yi endla nsati wa mina. Na va nga se lovolana, va nga se endla leswi endlekeke, moya wa ku kwetsima wu yehla hi ntsumi Gabriel a ka nsati loyi, yi n'wi byela Mariya a ha li ntombi leswaku wena u khediwile tilweni, hi wena u tsakeriweke hi mfumo wa matilo, wena u ta nyimba u kuma khwiri ene u ta tswala n'wana, a vito la yena u ta n'wi vitana swaku i Emmanuel. Leswi vulaka swaku Emmanuel swi hlamusela swaku Deus conosco, Deus está conosco, hi swona. Amen. A tlula n'wana wa vanhu a ku a swi nge endleki leswo, hi ku a biology yi li a ni nge kumi n'wana ni nga hlangananga ni munhu wa xinuna, ene munhu wa xinuna a ni n'wi tivi. Amen. Se ntsumi yi n'wi introduce ndlela ya yintshwa ya yena swa ku wena a wu nga ta famba ndlela leyi ya nyama ku fana ni van'wanyana, wena u nga ta kuma n'wana hi ndlela ya nyama. Moya wo kwetsima wona hi xiwona hi wona wu ta ka yehla wu ku khwimba u ku endla swa ku kuma khwiri. Hi leswi ha hlamalisaka ni swoswi, hikuva Mariya a va mu tiva i ri n'wana lowa ku lungha, va mu tiva i ri n'wana loyi a hloniphaka, but ku te ku tshama nkarhi a ze a baleka Mariya a ya ka titiya wa yena, a ya byela titiya swa ku heyi, ku ni ntsumi yi nga fika yi swa ku ni ta kuma khwiri, ni ta tswala n'wana wa mufana. Titiya wa yena a yo sekeleka a mu haka, a mu ncuta ku u katekile ka vasati hinkwavo va misava, hikuva wena wexe u khetiwile ene u ta tswala hosi. Amen. I ku cinca ka ndlela manje Joseph a yi tiva hi Maria. I ku cinca ka ndlela papayi wa Maria na mamani wa Maria a va swi tiva hi Maria, ku Maria va mu yimela leswaku a ta kula a saseka, leswi a nga kuma rapage, rapage yi ta tisa tihomu. Amen. Mara tihomu a ta ha tanga, a tihomu to nghena khwiri la ku a nyimba a tswala n'wana. Loko rito li vuyile ka Joseph hi ku a balekile, li kula khwiri, li vuya rito swaku no, munhu lweyi a munhu wa wena se a na khwiri la likulu. Joseph a yo tlula a ku no, a swi nge enceki leswo. Nsati loyi swi vula swaku leyi a nga ya koka hahani wa yena a ya kuma khwiri. Loko Mariya se a ta ku kumuke khwiri, Joseph a tlula ku a ndleni ku swi twa, swi vula swaku ndhawu yi kona a yo ngwadleni. A ni ngwadlanga, a ni tivi munhu, a ni tivi xa ku biha. A ku manje leswi swi kume njhani? Ni nge he ku tivi ni ku endla nsati wa mina. Hi loko moya wa ku kwetsima wu yehla ka Joseph a milorhweni na yi tlelile. Moya wa ku kwetsima wu ka yena. I Joseph still ya nsati wa wena, hi mina ni nga endla swona, muteki ku a ta twala a musindisi wa misava. So Joseph a nga li tivi vutomi la Maria. Loko munhu a ku wa li tiva vutomi la wena, u ku sukela, because wena u tswale n'wana a li ntsongo, swa ku n'wana loyi i mani a wu nga mu tivi. Amen. Tolo loko hi khongela ku ni n'wana wun'we la ni nga mu kombela ntirho ku vatswari va ku va tintiho ni kumbe va kona vatswari va n'wana loyi ni nga va komba hi tintiho loko n'wana loyi, n'wana loyi a hi n'wana wa normal ku endla ka 1 2 3 4 a va li kona bava ni n'wana wa vona loko ni ya vulavula na vona khoneni. Amen. A moya wukulu ku tlula nyama. Oh, hi le mhaka wa kona hi laha. Amen. A moya wukulu ku tlula nyama, a nyama yitsongo. Hinkwaswo swi vonaka hi matihlo ya wena ya nyama swi endliwe hi moya. Spirit is greater than the flesh, ku vula ka Xinghezi. A nyama yi ta hi ndzhaku, moya wu famba phambili, wona wukulu. Ku fana ni loko u twa va ku munhu wa fa, ku na munhu a faka, munhu a nga fi. Munhu i Xikwembu xa Xitsonga lexi faka, ku fa nyama, ku fa marhambu, mara munhu a nga fi. Loko u endla xa ku biha ka munhu or u dlaye munhu, u titwa swa ku u hetile, a wu hetanga, u yo sungula. Amen. Jesu a ri u nga chavi loyi a dlayaka nyama, chava loyi a dlayaka moya. Mara ku tala ka hina hi chava loyi a dlayaka nyama, ene rilela nyama. Swikombelo swinyingi swa vanhu leswi twaka loko vanhu va ta va ni byela hi swikombelo swa nyama, a va vulavuli swikombelo swa moya. Amen. Hayi kumbe na xinkwa ndlwini, hayi kwa na mali, hayi ku leswi a nga kona a rilelaka swilo swa le moyeni. And nchumu xa ku sungula a ku fanele ku xi rilela i xilo xa moya. Kute loko ku tswariwe Yesu Kreste wa Nazareta ku endla xihlamariso hinkwako, va suke va ya ka Joseph, va fika va n'wi byela Joseph swa ku nsati wa wena a ku ngwaveli a ku ngwa a ku ngwadlelile a ngwavavile, a famba a twana ni van'wana va wanuna, se a ta ta ku nyika a ku khwiri swa ku la wena a ngwavavile loyi. Hikuva Joseph a swi twile leswaku n'wana loyi a ta hi tilweni i n'wana a endliweke Xikwembu. Joseph a swi amukelile. Mara hi kanyingi ka n'wina loko mi na ti-problems a mi mi ya lava ka yindlu ya Xikwembu kumbe ka munhu wa Xikwembu, u ya wa ka vezini u ku minha esposa fez 1, 2, 3, o que é preciso fazer? A ku mi lahli ngwavana munhu loyi. Amen. U nga lahli munhu hi mhaka ya weakness ya hina namuntlha, u nga lahli munhu hi mhaka xidyoho a nga xi endla namuntlha, i ku mundzuku munhu loyi hi yena a nga ku tiselaka nsindzisi. Munhu loyi u n'wi lahlaka hi yena mundzuku a nga pfuxaka muti wa wena wu tiya. Munhu loyi u n'wi cukumetaka hi yena a nga ku endla namuntlha u va mamani, u va vanhu. Haleluya. Xichangana xi ri loko vele na mamani na xilondze wo li tsemba hi buchu a cukumeta u nyan'wa le lin'wanyana swona xi ri yini xichangana loko leri na xilondza li huma a vubomfi u tsema la bolo cukumeta u mamalela linene li lini. Amen. A wu cukumeti vele la mamani hi ku na xilondza u mama lole na swi vanga ka yena tiyisela ku nyika vele u za u kula u endla wanuna kumbe u endla wansati. Haleluya. Joseph a nga cukumetanga Mariya loko a swi vonile leswaku no ku ni swa ku karhi, a yingisete hi le henhla atilweni. Manje vunyingi la hina namuntlha a ha ha yingiseli swilo swa tilo, hi yingiseta swilo swa vanhu vale vale vale. Ene ka situation yin'wanyana ni yin'wanyana yi endlekalaka, Jesu a ni something a swi vulavulaka. In every situation God has got something to say. Noma kanjhani Xikwembu a xi kona xi endlekaka nga hlamuli. Neti wa vulavula mara vanhu va tindleve va ku mi yingisa a va kona. Amen bazalwane. A tsariwile Yesu a kulile, a swi tsariwile ka vaprofita va khale ku nga se fika ni lava va kona namuntlha leswaku ku ta tswariwa munhu, ene munhu loyi i ta va n'wana wa Xikwembu. N'wana wa Xikwembu a ta endla masingita, a ta hanyisa vanhu lava vabyaka, ene a ta sindzisa vanhu va kuma a mfumo wa matilo. Amen. So vanhu va misava a va yimele ku vona Jesu a nga ni tinhloko ta 15 ni mavoko ya 100, mhlambe ni nkila wa wukulu, swa kota ku Xikwembu lexi a nga fani na hina munhu leswi hi leswi vanhu va yimele swona. Mara Xikwembu a yo titsongahata a nghena ka nyimba a huma njhe xin'wana na xitsongo, a dya vuswa ni mpunga ni makhofu ku fana na hina, a famba na hina, a tlanga bolo a Egypt, Africa. Jesu kute loko ku fika nkama wa ku a cinca manje munhu a kombekisa swa ku mina ni tswalelo swa ku karhi, va mu phika futhi mani. Buku la ka John li ni Majuda lawa nga wona ma nga byeliwa swa ku n'wina hi n'wina mi nga khetiwa leswaku ndzeni ka n'wina Majuda, Majudeus, ku ta tswariwa Jesu Kriste. Hi vona va tlhela va sungulaka va mu phika futhi loko Jesu a humelela ka vona. Hi mu vone loko a nghena tempeleni, va mu nyiketa a matsalwa swa va kombela swa ku va nyika matsalwa, a yo pfula buku la Isaya. Isaia hi swona a pfula Isaia loko a pfula buku la Isaya Jesu a dyondza leswi nga tsaliwa laya a nga tikhedelanga vo ya teketa buku la Isaya hi ku rhandza ka moya wo kwetsima va mu nyikela khale ka kona bibele a yi tsaliwa ka swikhumba vo ya koka ma-scrolls ya buku ya Isaya va mu nyika loko a pfula ti pfala nhloko a vulavula marito ya ku fana lawa a ku rhula ka hosi ku le henhla ka mina va ni rhumelile a ku ni ta ni ta siza swisiwana swi hundzuka loko a ku a matsala ma hundzuke ntiyiso leswi va nga tsaliwa hinkwavo va nga ha tshami va ku hayi ma hundzuke ntiyiso kanjhani a ni ku kwetsima ka hosi ku le henhla ka yena yena loyi mfana loyi a rhumele leswaku a ta ta ndzuluta a misava a hisa va ku vabya a hi nyika va ku a hi n'wana mariya loyi na joseph papa wa kona phaka mapulanga wa hi nyika mfana loyi wa hi tolovela ma swona mazalwana xikwembu xi sungula ku ndzuluta jesu swa ku leswi u nga swi tiva primera part yi helile swo swi segunda part amen ku va njhani tivi swa ku wena kumbe u hanya ka part leyi na kona u lava ku hanya ka primera part until u ya fa a wu cinci yini u ya ka segunda part u va ni tercera part u va ni quarta part a wu cinci yini Jesu a cincile a ku ku kwetsima ka hosi ku le henhla ka mina ni rhumele ku tisa gospele a ku ta pfuna swisiwana leswi komba ndlela va sekela ka vanhu hinkwavo va phika va ku luya ha tiva luya i munhu wa le ka maxangu hi tiva ni vatswari va yena hi tiva ni vasivali va yena hi tiva ni yini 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 a ni ku ku njhani vazalwana u tiva primera parte sweswi hi le ka swikhundla kumbe tercera parte amen bazalwana xikwembu a nga ta tirhisa munhu nje wo ka a nga fani na wena xikwembu a tirhisa munhu wa ku fana na wena xikwembu a tirha hi munhu amen u ta jika kokola ni lweyi a ku swekelaka cana ni mpundzu a hlamaka ku se swi yo yini hi munhu loyi amen and u ta va u nga tiendlisi loko nkarhi wu fikile wu fikile yana mpfula ku endlakala yini loko yi fika yi fikile halleluya a nkarhi swi nga ni sungula ku ta ni hlupha swilo swa xikwembu swa ku se ni swi tirhela A part ya kona hi yona ni nga mi bulelanyana yona tolo. A no suketa loko ni khongela ni twa swa ku nga ku a ni twi kahle nga ku a ni swi twi kahle ni va byela la va ni teka hi movha. Va famba na mina va ni siya ndhawu fane ka va fika va ni drop. Loko ni siye ni kona tekani hinkwaswo mawachi titelefoni tekani mali hinkwayo va ni siya kokole ni sala swigubu swa mati ni gata ni kuzali ni suka ka manyisa hi minenge ni famba ni khongela va ku no hlanya endleleni ni ri nexe and ni hlangana ni vanghana lava nga ni mimovha lava ni tivaka van'wana va ni tivaka swa ku ni na timovha and ka va kona a business ya mina ya ha yikulu ngopfu swinene halleluya a ni kota ku endla something like mama 25 000 rand hi siku vhiki siku mil rand hi siku yi calculate mama tikale mali muni mara ni siya mara ni siya timovha hinkwato ni famba hi minenge ni gaca xikhwama ni famba ni vulavula ndleleni nga ku na hlanya a yima nhloko nsati wa mina ku ni malume wa mina wa ha ku faka swo swa teka mukeleni a fika a rila mihloti loko a ni vona ni nghena ni mbaxini ni pfimbe minenge loko ni nghena a rila khizama ku xikwembu leswi swi lavaka mfana loyi n'wi nyike amen na yena nsati wa mina a hlamala ku bava loko ni etlele emilenge leyi yi huma mabamuza ya mati ni nga koti ku famba ni famba so ni vukaka ku nga hlanya amen ni zulile vazalwana tindhawu ta ku tala ngopfu swinene ni lava ku pfuneka mara va hlulekile laha ni fikaka kona vo hluleka laha ni fikaka kona vo hluleka laha ni fikaka kona a vo hluleka vafundhisi va nga swi tivi swa ku va ta endla yini hi mina halleluya until xikwembu xi endla a situação la ku nsati wa mina a kuma khwiri hi feriwa hi n'wana ndzeni hi ngcwava a kuma khwiri lin'wanyana futhi swi tika ngopfu swinene n'wana loyi loko a tswaliwa kuma swa ku a tswaliwa ku fa amen ni zula hinkwayo.